Hey guys, what is up? Beningpi is here and welcome back to my channel. Lasi pini avideo along puthot chetongdun longpo chorolo kadokave aphan ta. So guys, pini avideo topic ke lahenlo, atheke kosonsi nangtum avideo along setame thumbnail ke-add dunji ma, laso aputhaksi pini neli video vanlo. To tangte pini avideo skip ke pin pen nangtum kelang nangpajutdun thuji aphansi choningrilo. Lapen ke kosonsi channel verify ma thekthelang pute link description along pipo, halaso video lang nam ta. To tangte apor paves bepin pen video start lonang. So guys, to tangte nangtum first nangtum aphone along YouTube Studio a-app jongsi download lelang pute download non, link description along nangpipo, download tanglo pute, laso a-app open det non, YouTube Studio a-app setame neli ta open detpo. To tangte YouTube Studio a-app open det non. Jo guys, to tangte guys, neli YouTube Studio a-app open detlo. Anke non neli nangtum aphan isi avideo example neli patumi si upload he so video he. To kosonsi KineMaster apps tame ke-use ji ma pu, patumi si upload. So video jongsi langlelang pute link description along nangpipo, langdam tha. Lapen ke pini avideo abang lahenlo. Atheke kopilo, la nangtum avideo along setame la nangtum avideo along isi a-thumbnail kosonsi ke-add dunji ma. To tangte first athaksi hala cut ason he doi mati di, ne pabong along chenpo. Cut ason doi, neli pabong along chenpo, dak bertit non. Edit longlo lake, edit ke tokdedetlo. La cut, pabong along chenpo neli, dak bertit non. Anke dak bertitlo pute lason interface vangpo jo, avideo picture setame lason vangpo. Anke nangtum dak keklem nangji ke thangnat lelo mo pen ason adusi doi lapu left side, isi cut pencil aniyom ason doi, dak neli pabong along chenpo, dak bertit non. So guys, nang dak bertitlo pute hala aber, custom thumbnail pu ketok theklongji nangtum, neli pabong along chenpo, custom thumbnail pu along bertit non. Anke nangli la thumbnail kebonai tang apine choose ra, neli choose lo jo, thumbnail kebonai tang choose ra, select det nangpo. Select ji aphan pute hala athak doi blue color, dak bertit nangpo, anke select, anke nangtum avideo along setame so thumbnail che-save po. To tangte guys, pini avideo abang la-an avelo. I hope nangtum buji tahailo, buji chelang pute comment along than non, lapen ke avideo jongsi mesen pute like pinon, share non nangli jirpi jirpo atum aphan, lapen ke channel along akimi lang pute subscribe non.